Kilakna bung 20. Kum 1000 sung Setan henna. Huan angel khat van akipan a hong paikhe suk, a khut a kokhuk taw neilou honna chabi leh khainiang lianpi tawi ka mu hi. Aman dragon gulpitek Diabol leh Setan a man a, kum 1000 sung adingin amah a hen hi. Kum 1000 a chin ma a namte khem nawnlouhna dingin amah kokhuk taw neilou ah paihlutin a om a, a kalhkhum a, amah a kilhkhum hi. Tunungin sawtlou kal amah khah nawn a om ding ahi. Huan laltutphahte leh a tunga tute ka mu a, amaute kiangah vaihawmna piakin a om hi. Jesu thu theihsakna ziak leh Pathian thu ziak a a ngawng uh Satan a omte kha ka mu a, huaite gamsa leh a lim beloute a tal ua leh a khut ua chiamtehna neiloute ahi ua, amaute a hong hing ua, Khrist toh kum 1000 vai a hawm uhi. Hiai pen thohnawnna masapen ahi. Misi dangte bel kum 1000 a bei mateng a hing kik kei uhi. Thohnawnna masapen a pangte a hampha un a siangthou uhi. Amaute tungah sihna nihna in hihtheih a neihlouh ziakin, himahleh amau Pathian leh Khrist siampute a hong hi ding ua, kum 1000 sung amah toh vai a hawm ding uhi. Setan khah nawnna leh kidouna nanung. Huan kum 1000 a bei chiangin a tanna suangkul akipan Setan khahkhiakin a om dia, leitung kil li a om namte Gog leh Magog khem a amau kidouna mun a pi khawm dingin amah a hong paikhe ding pah dia. A tamdan uh tuipi piaunel bang ahi uhi. Huan amau leitung vailam khah suakin a paitou ua, mi siangthoute giahphual leh khopi it kimvel ah a um uhi, in a um uhi. Huan van akipanin mei a hong kesuk a, amaute a kangtum vek hi. Huan amaute khempa Diabol gamsa leh zawlnei taklou omna mei leh kat dil a paihlutin a om uhi. Tangtawn tangtawnin sun leh zanin hihnatin a om ta uhi. Vaihawmna nanung pen. Huan laltutphah ngou thupi leh a tunga tu ka mu a, a mai akipan lei leh van a taimang a, amaute adingin mun himhim a om kei hi. Misite a neu leh a lian huai laltutphah ma a ding ka mu a, laibute a kihong a, laibu dang hinna laibu leng a kihong a, misite huai laibute a thil kigelhte akipanin thilhih bang ua vaihawmsakin a om uhi. Tuipi in a sunga om misite a hon pawtsak a, sihna leh misikhua in a sung ua misi omte a hon pawtsak ua, mi chiteng a thilhih bangbang ua vaihawmsakin a om uhi. Sihna leh misikhua meidil ah paihlutin a om uhi. Hiai meidil pen sihna nihna ahi. Kuapeuh hinna laibu a kigelh a muhlouh uh meidil ah paihlutin a om uhi.